Leitung bel haksatna tampi tak om in ah, a diakin ah mihingte i bawl ahi haksatna, gal le sai zongin ah, a tuamtuamte zongin ah, tua lo tu laitakin ah hih khuahun i hong piakkhia, hong piangkhia khuahun i hangin ah, zinlinnate zongin ah, gamkatna hi zongin ah, tuikhanna cih bang a tuamtuam tampi tak in ah, tu laitakin ah i gamah, i leitung bupah kithuak ahih manin ah, a tawpna ah hihte in pen Lai Siangtho sungah Pasian in a gensa hi cih, ka nung tun ding ciangin ah gal le sa hong om ding, nat le sat hong om ding a, zinlinna bang na om ding hi cih pen tua om hi. Tua mah bangin ah hih sungah pen eite i dal zawh hi lo in ah, eite in ah phim bangin ah, puansia bangin ah i huihui hangin ah, a pam ah hong keh kik zel ding cih pen i thei hi. Minam vai khawng a tuam hi. Tuni in ah i kilem hangin ah, zan lam ciangin ah kua hiam khat in ah hong sukiau veve ding ahih manin ah, Zomite i minam sungah, i minam ah hoih taka i kipumkhat kei leh mite i simmawhna pek kituak ding a, mite i simmawhna tawh vuang nai zongin ah, mite in ah i huang sung hong kan in ah, i cinsa, i anteh, i khoisa, i vok, i akte hong gawhsak ding hi, hong gawhsak lai ding hi cih pen i theih ding hi. A diakin ah tuni hih dan a hong piangkhiatna i Zogam ah hih khuahun hanga, khuahun siat hanga a piang hi lo in ah, haksatnate khempeuhte pen mihingte i, mi kiphasakte i hong bawl hi lel a, kisimmawhna tawh hong bawl hi. Lai Siangtho sungah zong minam khat le khat hong kido ding hi a cih mah bangin ah, nupa khat zong hong kitawng ding hi a cih mah bangin ah, ei minamte le khat le Zomi le hih Khalkha Zomite, Khalkha Laimite hang hi. Khalkha Laimite hangin ah i gam le i lei ah hih bangin ah haksatna om hi cih pen i theih kul ding hi. Amau ah sianggen lengah a makaite uh pen zong pilna siam in ah, pilna hauhna nei uh in ah, piakhia zo in ah, a diakin ah tu laitakah NUG a makai khat uh Salai Lian Mung Sakhong bang pen Federal Yiza Wenzi ci deh uh in ah, Federal Yiza Wenzi ci ahih leh Federal i cih pen bang hiam cih pen a nak tel lo mahmah hi ve. Leitungah bel democracy ki-ukna sangin ah federal ki-ukna pen a hoih zaw hi. Democracy cih ciangin ah mi tamtam in ah a neute pen, mi tawmte pen zo den in ah, mi tawmte ngah ding rights te, luakhonazite, ci mai ni, human rights ahi zongin ah, a tuamtuamte pen mizawngte na ngah lo in ah, tua pen kitomkhiat nading thu om lo, kitomkhia zo lo ding hi. Ahi hangin ah federal democracy cih ciangin ah democracy piankhiatna tua sangah a sensang zaw ah om hi ciang, democracy om kei leh federal om lo in ah, federal om kei leh la democracy om lo ahi hangin ah, federal in pen minam neu ta dingin ah hoih in ah, minamte zong, minam neute zong amau i neuna tawh kituak in ah a gam a lei uah thu nei in ah, a huang sung uah thu nei in ah, amau le amau in ah sum zong pai zong thei in ah ki-uk in ah om thei cih pen federal hi. Tua mah bangin ah a diakin ah amau tuate pawl pen a thei lo hi lo napi in bang hangin ah i Zogam, Chin State gambup teng khempeuh pen uk nuam a kipumpei mawkmawk uh hiam? Ahih kei leh i Zogam a diakin ah Zomite omna area Tedim District sungah bang hangin ah hih bang danin ah hong kilalsak uh hiam? A taktakin ah federal system tawh kilehbulh ahi. Amau i gamtat pen a taktakin ah amau a gam uah om ding, ei zong i gam ah om ding, kuate zong a gam uah om dingin ah i omna tek panin ah ei le ei in ah nuamsa om dingin, tua teng panin ah, bangci dia state, union state maw khat a lamkhawm ding cih pen, tua panin ah union government cih in ah gambup cih dan a state khempeuh kigawm dingin ah gambup union level in ah gambuppi khat om ding cih dan hi a, a hut a dan in ah. Ahi zongin ah amau a te pen, amau Chin State pen Khalkhate i bang hi a thuneihna, Khalkhate i ukna, Khalkhate i thu le la a om khawm vek ding in ah hih zo dih cih pen tua bekbek tawh a ngim uh hi in ah ngaihsun le hang, minam kibang lo i hih manin ah, i ngeina i pau zong kibang lo ahih manin ah, i lungsim zong kibang lo ahih manin ah, Khristian tektek i hangin ah i lungsim le i ngeina kibang lo ahih manin ah, eite pen gam khat in ah state khat a omkhawm ding pen a lem nawn lo na pen in ah hih federal system in thu hong hilh hi. Tua ahih manin ah eite zong i Zomi movement ah ei zong minam khat a qualify siang gel leng ah Tedim le Tonzang ahih kei leh Kali Valley bang ah pen Zomi pen a teng nih bang kipha ding hi. A diakin ah Tedim Khayai ah pen teng khat le a lang dektak kipha hi. UN te i ciaptehna ah minam khat le gam neu khat hih theih nadingin ah mihing a tengkhawm, ngeina kibang, pau kibang, nam khat a tawm pen 60,000 om peuh leh cih amau i bangci dia a ciapteh uh hi. Tua ahih manin ah ei pen tua zah nih val bang kipha hi ve. Tua ahih manin ah Zomite in i upna pen in ah, i upna le i lametna in ah Pasian thupha tawh a mi le a mi na zong kicing, a mun le a mual zong kicing. Tua ciangin ah ei le ei nuntak theih nadingin ah sum zon paibawlna ahi zongin ah a tuamtuam kicing ahih manin ah Zomite in ah ei le ei ci-a sih tanpha a a kipan sawm ahi hi. Tua ahih manin ah hih sungah a diakin ah hong sunawngkai hi, tua ding hong haza mahmah. Khalkha a Lian Mung Sakawng te pawl i vaihawmna tawh tua pen a kithuak lah hi a, hi zong le amau kia hi peuhmah le bel hong lut zo, hong lut ngam lo ding napi in ah i minam sungah denai cih dan in ah nam neu cikcik, minam zong hi lo in ah pau kibang lo neu cikcik te khawng bangmah a phusuah zo lo ding ngap tektek. Nuai uh Tawng Lan Zi hong paulap in ah tua teng tawh kipan khawm in ah tua teng muithoh i ci diam ah tua teng bawlkhia in ah tuate tawh na hong sem in ah, hong om ciangin ah i gam le i lei pen ut lo pipi in ah gal le sa kituah in ah, gal le sa kisuah in ah a kiom hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah i ngaihsut ding khat ah ka lungsim khat ah om in ah, hih pen gal hong man leh, Nuai uh Tawng Lan Zi hong man leh pen i gam sungah zong Nuai uh Tawng Lan Zi paulap a hong kitom, pau hong tawi, tuate bang zong pen minam min dan khat in ah hong om nuam lai ding a, hong om nop ciangin ah bangci ding hiam cih leh hong veng tuang lo ding. I gam sung pen tualgal hong om veve ding cih pen i theih ding hi. Tua ahih manin ah i Khalkhate in pen amau a bang a, Nuai uh Tawng Lan Zi Min Aung Hlaing lakkhiat nading ci-a a min hoih mahmah tawh hong kipan uh hi napi in ah, amau i paizia pen minam suksiat nopna lungsim, minam dangte suksiat nopna lungsim, uk nopna lungsim, tua tawh hong pai uh ahih manin amau ate pen galkap Tawng Lan Zi hi nawn lo in ah, hih minam, bangci dia minam gal hong bawl uh hi cih pen Zomi khempeuh i tel ding hi. Minam gal a om nak leh nang na minam kua hiam, Khalkha hiam, ahih kei leh Zomi hiam ci-a pen pumkhat a i din kei leh a nuam mahmah kim lai ding pak pen nuam khin khol lo ding manin ah i kipumkhat nak leh a kin thei in ah i gam ah gal veng ding hi cih pen kei i upna hi. A diakin ah i minam i it loh manin ah pawlkhatte pat bangin ah zangin ah mi mutna lamlam, huih mutna lamlam ah a leng duangduang dan in ah minam it le hang bel pawlkhatte in ah mihing i sisan in ah tuisan gik zaw hi cih bangin ah bang huih ahi zongin ah, bang tuihual ahi zongin ah, i minam i it nak leh i minam a dingah a kipang kinken ding hi in ah, kuama khem le kuama kaih thu tawh mun tuamtuam, gam tuamtuam ah kawi ta in ah, kua party lamah kawi ta in ah, kua minamte tawh pawl in ah i mipihte kapgawp in ah cihte pawl khawng om ding ahi ve, minam i it kei leh. Minam i itnak le bel i awh khat minam tawh awh kinken ding ahih manin ah kuama khem zawh ding le kuama suksiat zawh loh ding ahih manin ah kipumkhatna tawh i minam i Zogam pen i lam kul ding hi. Zogam lam theih nadingin ah i gam le lei pen bitna le daihna i neih kul ding hi. Zogam ah bitna le daihna om theih nadingin ah Zogam ah khantohna le sum le pai bawl theih nadingin ah hong sunawngkai ahi, i gam sungah ngia banga a om ahih kei leh, Lai Siangtho sungah bang hi a, tahum le tang kikhen ding cih mah bangin ah i gam sungah pen tahum le tang om a, tahumte in ah tangte i khankhiak nading pen sudal mahmah in ah kung a lingte zong tam mahmah in ah tang tawh a min, a khala a vai khempeuh kibang napi in ah tahum pen ling tawh bi tawh deihtakin om in ah tang pen in ah ling nei lo bi nei lo in om in tang lakah om hamtang hi. Tua ahih manin ah tua tang i a dingin ah, a khantoh nadingin ah a susia pen tahum ahih manin ah i gam sungah tahum banga hong om ahi Zomite khantoh nading a susia ahi minam dangte, ahih kei leh minam dang tawh kipawl a hong om Zogam Zomi a zuak, Zomi a lehhek, Judah Iskariot bang dan in ah Topa Jesu a hek bangin ah i gam sunga dingin ah i minam pen a hek, minam honkhat, migina lo honkhat, politics, politician a kici honkhat zong om in ah tuate zong pen a kikhel kei leh ni khat ni in pen, a hun a tun ciangin ah Pasian le Zomite in pen, i hahkhiak hong kul ding hi cih pen thei hi ni. En tua ahih manin ah Zomite aw, kipumkhat ni, piakhia ngiat ni. Tu laitakin ah i galte pen i huang sungah hong om ahih manin ah i galte pen i hawlkhiak zawh nadingin ah ei le ei, kihawmthawi in ah kiselsel lo in ah pangkhawm in ah i hawlkhiak ding kul ding hi. A kisap leh man ding a, a kisap leh that ding hi hang. A kisap leh hawlkhia in ah lungkim takin ah amau gam le lei ah ciah kiksak ding hi hang. Tua ding pen Zomite tha hi. ZRA te bek tha hi lo hi. ZPCC te tavuan bek hi lo in ah Zomi a kici Zogam sungah a suak, Zogam pana a khangkhia mite mihing khempeuh i mawhpuak hi cih pen i vekin ah theihhuai hi. Panglong hun lai in ah tua lai hun pek ah pen amau a i pu i pate in ah Pu Thawng Za Khup te in ah pawl in ah amau a federal democracy, federal state a na sem khin ta uh hi, tua lungsim a na nei ta uh hi ei. Aung San tawh letmat thu a a va pai lai un ah amau teng thum pen state khat a kigawmkhawm ding a zong amau a na tuat hi khol lo in ah federal lungsim na nei un ah tu laitak a ZRA, ZRA EC, ZPCC i ngimna tawh kibang a Pu Thawng Za Khup i omna gam, Pu Thawng Za Khup i kusapiuh gam pen state tuam khat a federal kupai ukchok khuan ngah nading lungsim tawh amau letmat a va thu hi ei. Hih Rulmung te khawng tawh, tuate khawng tawh kipawlkhawm ding a va hih ding cih pen amau lungsim uh hi lo in ah ei le ei ukpi gam sungah suak taktak a om theih nading tua pen Aung San tawh kithukim a, a in a na hi uh hi in ah tua lai-a a lungsim uh pen tu laitak a ei Zomi khangthakte in ah kiban lo hi. Tua lai in ah ukna, ukna lungsim i cih dan in ah a dangte hong gen kei ni, Falam, Khalkhate, amau i kusalete zong om hi. Amau zong kipawlkhawm a, gam khat satkhawm a, i khawm ding cih sang a amau zong pen amau ukpi gam sung pen federal suak taktak a omkhawm, om ding in ah nuam tak a om ding, Kawl Union State sungah om ding cih ahi ve a na ngim uh. Tua a ngimte tawh kibang a tua pen tuni in ah eite in ah, a puaksuah sawm, tuate pen a picinsak sawm a na sem hi ve. Tua ahih manin ah Zomite in ngaihsun ni in ah, mite nuai a, Falamte khutnuai, Khalkhate khutnuai ah om dinga i pu i pate in tua laipekin zong na na ngaihsun lo in ah, suakta khawm in ah amau amau gamah nuamtaka om ding ci-a, ei mun tekah om hi ni ei ci-a letmat thuh a, ku a cu tu a cu cih dana letmat a na thuh khawm uh hi lel hi. Kipawlkhawm liailuai ding, gam khat hi ding cih zong hi lo. Amau le amau tek i phatuam nading tek a lungsim uh kibang ahih cianga Aung San tawh a na thu, bangci dia kithukimna letmat a na thuh hi cih pen tua hong gen nuam ing in ah, tua lo dinai cih bangin ah democracy, federal a hoih nadingin ah democracy a nuai a om hi. Federal democracy cih ciangin ah democracy a picin nadingin ah federal ukna tawh ki-uk thei pan a, federal ukna a om kei leh tua democracy pen haksa mahmah in ah minam neute in thuak cih tan thuak in ah, minam neute in pen chance ukna i zong ah amau i identity zong in ah a kisap leh ngah zo lo in ah, ne nuai nenna om den hi cih pen i tel ding hi. Tua ahih manin ah, leitungah gam khangto, gam nuamsate in pen federal democracy, federal state, federal government ci-in ah tua om hi cih pen tua hong gen nuam lai ing ei, lungdam ei. Tua ahih manin ah ZPCC in ah fundraising committee in ah i galkapte a ding deihtakin ah pan theih zan pangin sum piakhia in ah, note i piakkhiatnate tawh kigawm in ah hun hong pia in ah cih bang dan ahih ciangin ah i galkapte in pen i gam sunga migilote pen, bangci dia a langpan zo uh, a gal zo uh hi cih pen thei ni. Tua ahih manin ah i piaksate hangin ah nai 42 le nai 4 sungin ah i gal CNF te i camp pen guk bang a kila zo hi in ah, i galkapte zong pahtawi hang. A veka lak zawh nading pen in ah i piak zawhna kicing pha nai lo ahih manin ah tua zong kisam ding hi cih pen maban ah kuakua Zomi movement a thauhkhan khempeuhte in ah kiniamkhiat in ah, pangkhawm in ah ZPCC le ZRA EC tawh deihtakin ah pangkhawm le hang i maban hong limci mahmah ding hi. Sawt lo in ah i gam la kik ding, sawt lo in ah Zogam hong pal lut ding hi cih hih teng gen ni ning ei, lungdam ei. A kuamah peuh Topa'n thupha hong pia hen.